... ... ... ... ... andiamo qua e poi andiamo a vedere la piscina fate vieni qua qua proprio in caso con gli stupi qui vanno via la piscina 7 ore a guerra si, si, si si, si, si si, si si, si, si si, si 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 un po' di vento e la sposta sotto su di me è arrivata una bella giornata va bene va bene